jangx wuov hoqc hnangv oc. Maaih haaix nyungc gunv zorc duqv nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, baengh orn aav. Baengh orn fai mienh muoz? Laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo baengh orn nyei. Yie nyei hnyouv mv baengh orn. Maaih mienh gorngv faaux naaiv cing-mborqc nqapv jaax nor. Yie cing-mborqc mv nqapv jaax lorqc. Yie nyei hnyouv nqapv. Yie nyei hnyouv nqapv gu'nyuoz. Mbuo maaih joux waac gorngv, janx nyei waac gorngv Happy Thanksgiving. Mbuo nyei mienh waac hnangv nor gorngv. Yie haiz a'hnoi fin-saeng gorngv a'hneiv fongc horc. A'hneiv fongc horc zipv. Maaih eix leiz gorngv taux haaix nyungc? A'hneiv fongc horc. Fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, fongc horc ziex nyungc mbuo nyei zinh nyaanh weic Tin-Hungh nyei gong oc. Laengz zingh fongc horc bun Tin-Hungh. Hnangv naaiv, laengz zingh Tin-Hungh weic fin-saeng mbuo i dauh ninh mbuo mbenc ziangx ziangh hnyangx nyei hoc-dauh nyei sou. Laengz zingh ninh mbuo i dauh nyei gong. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Ih norm hnoi hoc-dauh nyei gong se gorngv taux yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nor oc. Naaiv se yiem First Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 16 yiemc taux 18 yiemc. Yiem ga'ndiev 18 yiemc wuov hnangv naaiv nor gorngv, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Zeiz nyei. Dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ziangh hoc, mbuo duqv longx ziangh hoc, mbuo yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Dongh mbuo buangh zuqc youh nzauh, kouv naanc, kuonx mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Weic haaix diuc yie gorngv, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc ziex nyungc kouv gau, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Zeiz nyei gorngv naaiv, weic zuqc mbuo maaih dauh mbuo nyei Tin-Hungh, bun mbuo maaih lamh bangc maaih lamh kaux. Zeiz fai? Aamen fai? Hnangv naaiv yie oix daux gaux dangh oc. O yie nyei Ziouv Tin-Hungh aac, meih dongh nernh jiex nyei Ziouv, dongh yie ndaauh kaux dorngx nyei Ziouv, dongh yie mbuo nyei hnamv haic dauh Ziouv hnamv yie mbuo, weic Ziouv nyei en, weic Ziouv nyei njang-laangc hatc lengh hatc maaz, weic Ziouv nyei hnamv korv-lienh yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih dorh jienv yie mbuo nzuonx taux meih nyei biauv caux jienv meih hitv kuonx, benx cing-nzengc nyei hnoi, dongh meih ceix fuqv nyei hnoi. Ziouv aac, yie laengz zingh Ziouv, meih bun yie maaih ziangh hoc duqv yiem meih nyei ba'gi yungh nza'hmien maengc, taan meih nyei waac bun meih nyei ba'gi yungh. Ziouv aac, yie ganh se zuiz-mienh, cong-mengh yaac maiv gaux aiv nyei, mv baac yie laengz zingh Ziouv. Yie naaiv mv maaih cong-mengh, mv baac yie nyei Ziouv Tin-Hungh maaih cong-mengh buangv nzengc. Ziouv aac, yie laengz zingh Ziouv meih tengx jienv yie, dongh meih nyei bou mbuo mbenc daaih nyei hoc-dauh Ging-Sou bun jienv yie. Laengz zingh Ziouv meih tengx jienv yie mbenc taux ih zanc naaiv norm ziangh hoc yie yiem naaiv, yie tov Ziouv meih daaih dorh yie. Tov Ziouv nyei Singx Lingh yiem yie gunv jienv yie. Naaiv deix waac naaiv maiv zeiz yie nyei waac, Ziouv nyei waac. Yie tov Singx Lingh dorh yie gorngv, tengx yie gorngv, njaaux yie gorngv. Zaangc Diex Ziouv, yie tov fungx bun Ziouv. Yie bungx nyei Ziouv doix yie daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc hlauv jiex. Ninh nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo mienh camv nyei a'hnoi, mbuo nyei jiu-baang doic duqv haiz taux mbuo ganh nyei fin-saeng zunh doz yiem naaiv Yunh Yaux mbuo nyei church oc. Gorngv taux laengz zingh naaiv norm zipv se yiem baamh mienh dongh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, Janx nyei waac gorngv happy holiday. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei waac gorngv happy Thanksgiving. Aeqv, mbuo nyei fin-saeng gorngv a'hneiv fongc horc. Zeiz nyei oc. Mbuo a'hneiv fongc horc mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv. A'hnoi maaih mienh duqv fongc horc baaux nzung bun Tin-Hungh nyei. Laengz zingh. Maaih mienh mv mbenc jienv mingh lorqc. Yie buatc maaih dauh mienh yietc liuz mv nyatv jiex ga'lauv watv a'hnoi. Mbenc jienv hnyouv nyatv jienv ga'lauv watv caux jienv doic. Mingh gau maiv duqv, maiv duqv baaux nzung, maiv duqv baaux nzung oc. Yie mv baac nyatv jienv Donald Trump, yie Trump ga'lauv watv mingh. Ih hnoi lorz mv baac nyatv aqv, mv qiex mi'aqv. Ih hnoi naaic hoc hnangv jienv taux wuov oc. Ok, naaiv se gorngv deix joke. Naaiv mbuo a'hnoi haiz fin-saeng zunh doz jiez gorn gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh se yiem 1620, weic zuqc naaiv Meiv Guoqv hungh jaa ninh mbuo liepc naaiv norm hnoi daaih laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv, naaiv deix mienh naaiv yiem haaix daaih? Ndaangc maengx ninh mbuo haih duqv bieqc taux naaiv norm deic-bung. Liuz ninh mbuo liepc jiex ninh mbuo nyei guoqv ndongc naaiv wuov ndongc naaiv longx. Mbuo daaih mangc gaax. Yie ganh se dongh zinh ndaangc maengx wuov oix สัมภาษณ์ apply liuz oix สัมภาษณ์ benx citizen nyei ziangh hoc, duqv hoqc taux deix jauv. Naaiv Meiv Guoqv hnangv nor jiez gorn. Naaiv guanh mienh naaiv ninh mbuo maiv zeiz yiem naaiv nyei mienh jiez gorn naaic. Yiem Ang^gitv Deic-Bung daaih. Naaiv guanh mienh naaiv yiem Ging-Sou nyei waac gorngv pilgrim, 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 pilgrimage, aengx maaih joux. Weic zuqc ninh mbuo yiem Ang^gitv Deic-Bung naaic buoqc zaangc nyei jauv naaic ninh mbuo mv duqv bungx nqoi. Hnangv naaic nor ninh mbuo cingx daaih caangh laangh daaih, maaih sienx fim longx, henv nyei mienh, Janx nyei waac gorngv hero. Yie nor maaih joux waac yie tipv jiez daaih gorngv the faith of hero. Gengh maaih sienx fim longx, maaih sienx fim henv nyei mienh, ninh mbuo juangc jienv caangh laangh daaih ninh mbuo oix lorz taux duqv ninh mbuo ganh nyei buonc deic-bung daaih, duqv benx bungx nqoi nyei buoqc zaangc. Aeqv, mv zuqc mienh hoic mbuo. Hnangv naaiv ninh mbuo daux gaux, daux gaux caangh laangh jouh Tin-Hungh nyei qaqv oc. Liuz ninh mbuo cingx daaih daav cuotv za'eix daaih. Ninh mbuo daaih nyei ziangh hoc naaic, maaih 102 dauh bieqc naaiv norm nzangv. Mayflower. Nyei mbuox heuc Mayflower. Mv baac nor taux mbenc taux mv deix jauv nyei sou nor, yie ganh jangx mv duqv. Liuz yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie jangx taux, o, mbuo jiu-baang nor maaih mienh hiuv camv nyei. Liuz naaiv yie funx jienv gorngv, yie tu liuz haaix dauh ninh mv maaih nor, yie oix tu jienv deix mienh, tu jienv mingh taux nzengc. Dauh dauh yie tu duqv dauh doic, yie gorngv yie qiemx zuqc tengx oc, meih oix zuqc tengx yie. Weic zuqc dongh deix information naaiv yie jangx mv duqv nzengc, mv maaih oc. Liuz tu taux ninh gorngv, maiv dungx nzauh, dangh yie fungx bun meih. Dangh ninh fungx bun jienv yie oc. Weic zuqc yie duqv deix information se yiem ninh daaih, mv baac mv duqv nzengc. Naaiv jiez gorn ninh mbuo bieqc taux naaiv norm deic-bung, yie oix hiuv duqv gauh longx se maaih dauh doic mbuox yie, yie laengz zingh Tin-Hungh yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv ninh oc. Naaiv se kaeqv oc. Mbuo, yie maaih doic camv nyei lorqc, mv baac ninh mbuox liuz nor, deix naaic yie mv zuqc lorz taux. Hnangv naaiv norm deic-bung duqv jiez gorn, laengz zingh Tin-Hungh, yiem 1620 daaih taux ih zanc. Ih zanc naaiv 2025 aqv oc. Mingh bung yaac mienh guaax, mv bung yaac mienh guaax. Thank you. Thank you. Aeqv, liuz mbuo funx daaih duqv 400 lengh hnyangx aqv. Nor mbuo yaac haiz fin-saeng gorngv, dongh naaiv guanh mienh yietc jiex norm deic-bung daaih ndongc naaiv longx, aeqv, 405 hnyangx naaiv ninh mbuo laengz zingh nyei hnaangx, aeqv, 405 donx hnaangx aqv oc. Yietc taux norm hnyangx aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maiv daan weic naaiv, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh naaiv guanh mienh. Ninh mbuo gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh mbuo maiv daan ceix jiez naaiv norm deic-bung hnangv. Weic ninh mbuo, mbuo cingx daaih duqv daaih taux naaiv, mbuo yaac duqv benx sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Hnangv nor mbuo biaux nyei ziangh hoc naaic maiv zeiz mbuo la'guaih biaux weic Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh mbuo biaux maiv oix dongh gunv mbuo yaac longc leiz mv baengh fim, ninh mbuo biaux naaiv nyungc, wuov win-wangv oc. Mv baac mbuo hnangv nor biaux, mbuo mv baac zuqc laengz zingh Tin-Hungh naaiv Taiv-Guoqv nyei hungh jaa nyei. Mbuo bangc ninh mbuo nyei deic-bung, mbuo biaux bieqc ninh mbuo deic-bung. Mbuo bangc ninh mbuo, mbuo cingx daaih daaih duqv taux naaiv oc. Mbuo bieqc taux sunx nyei ziangh hoc, UN mingh zoux sou naaic, maaih ziex norm โครงการ lapv mbuo daaih naaiv. Mbuo daaih naaiv mv zeiz mbuo daaih hnangv wuov mienh benx mienh, zoih mienh, mbuo daaih visa daaih doqc sou, mbuo mv zeiz hnangv nor. Mbuo daaih naaiv mbuo biaux benx biaux deic-bung mienh, อพยพ mienh. Liuz UN mingh zoux sou, liuz ninh mbuo maaih ziex norm โครงการ nyei, gauh hlo jiex nyei heuc USCC nor fai? Wuov dauh doic meih zoux gong yiem jiex naaic mv zeiz? Zeiz nyei, meih mv dungx mangc gong. USCC, USCC norm โครงการ lapv mbuo อพยพ camv jiex. Laengz zingh Tin-Hungh, naaic yaac benx Tin-Hungh nyei mienh. Yie daaih nyei โครงการ LTC, Lutheran Church, benx sponsor lapv yie oc. USCC naaiv stand for haaix nyungc? U naaiv yie zuotc mv nzunc ziouc gorngv oc. Naaiv yaac benx Yesu mienh nyei nduov church jiu-baang mienh, nduov benx sponsor lapv oc. Hnangv naaiv se daaih gorngv Yiem naaiv buatc naaiv gorngv yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaiv. Mbuo duqv longx nyei jauv, mbuo daaih taux naaiv, mbuo gengh duqv longx haic. Mbuo daaih taux hnangv ninh mbuo yiem mbuo deic-bung duqv doqc Janx-Laauv sou fai doqc Janx-Taiv sou, ninh mbuo doqc sou hlang nyei mienh. Taux naaiv naaiv ninh mbuo mv lauh ninh mbuo haih zoux gong mi'aqv. Aeqv, hnangv yie, yie hngongx nyei, weic zuqc yie Janx-Laauv sou yie mv duqv doqc benx, doqc i ziex hnoi hnangv. Die gorngv, meih oix zuqc mingh tengx maa dorh gu'nguaaz zoux guaax bou mingh mi'aqv. Zoux guaax bou dorh dauh, dorh nyei muoc nyei leih wuov dauh wuov. Ziang naaic mv duqv doqc sou aqv. Liuz daaih taux norm deic-bung ga'sie kouv gau daaih, nyiemc dingc daaih mangc naaic Ang^gitv naaic, zoux mingh doqc wuov, ninh mbuo heuc adult education nyei, English as second language. Daaih mangc ziangx hnangv mbuo longc bouv mborqv ndau wuov, biei-zorng nor, kouv dingc aqv oc. Lauh nyei cingx daaih duqv zoux gong. Mv gunv hnangv nor baac mbuo daaih taux naaiv weic zuqc Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo. Mv gunv gorngv mbuo mv duqv yiem norm deic-bung cuotv seix duqv hoqc yiem naaiv, mv baac mbuo corc se maaih ziangh hoc aengx haih hoqc duqv deix. Mv gunv duqv mbu'ziex baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Dongh yiem naaiv deic-bung cuotv seix wuov deix, yie haiz nyei gong-ziouv mbuox deix waac, yie gorngv, meih mbuo naaiv maengc gengh longx nyei. Hnangv meih mbuo daaih taux naaiv naaiv, aengx meih mbuo nyei fu'jueiv duqv cuotv seix yiem naaiv, ndongc wuov Golden Goal, jiem-bunh. Meih mbuo fu'jueiv cuotv seix yiem naaiv, yiem naaic, ninh gorngv yiem naaic Golden Bowl gu'nyuoz. Naaic eix leiz longx haic. Mbuo duqv cuotv seix yiem norm deic-bung naaiv ga'sie maaih jaax-zinh longx haic. Mv baac mbuo oix zuqc haih longc. Mbuo nyei nduov maengc nyei mv haih longc nor yaac daaih caux domh mienh fih hnangv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo, weic mbuo duqv fu'jueiv daaih muangx waac ziangh horngh wuov deix yiem naaic jiem-bunh gu'nyuoz. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo borqv jienv Ging-Sou mangc jienv mingh. Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. First Thessalonians, Te^saa^lo^ni^gaa, da'5 zaang 16 taux 18 yiemc. 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc. Oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv ninh mv gorngv ndaauv gorngv nangv nyei. Oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc. Naaiv hnangv naaiv mbuo daaih mangc gaax, ganh norm dorngx nyei Ging-Sou, wuov aengx gauh gorngv mengh bun mbuo oc. Mbuo daaih mangc Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'4 yiemc, da'5 yiemc. Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'4 yiemc, da'5 yiemc. Da'4 zaang hnangv naaiv gorngv oc, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Yie aengx gorngv nzunc, oix zuqc orn-lorqc maah! Dongh nqa'haav maengx naaiv gorngv oix zuqc orn-lorqc maah! Naaiv se benx nduov maaih lingc maaih qaqv nyei waac, caux hatc mbuo nyei waac. Weic zuqc jiez gorn wuov yie mv gorngv taux Baulo. Weic zuqc Baulo fin-saeng ninh yaac njaaux taux, kuinx taux naaiv nduov Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang mienh. Ninh duqv njaaux ninh mbuo camv nyei oc. Naaiv taux setv mueiz nyei nduov, aav lamh deix setv mueiz nyei waac. Liuz ninh Ninh gorngv oix zuqc orn-lorqc, oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc. Mv baac yiem naaiv Fi^lipv^poi naaiv ninh aengx gorngv gauh mengh baeqc bun mbuo. Mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Maaih orn-lorqc se mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu eix leiz. Se gorngv mbuo mv kaux Ziouv Yesu nor, mbuo mv maaih orn-lorqc. Liuz Baulo fin-saeng ninh aengx gorngv nzunc, yie aengx gorngv nzunc, oix zuqc orn-lorqc maah. Naaiv se hnangv Janx gorngv nyei eix leiz nor, hnangv deix wuov command, ຄຳສັ່ງ, zuqc ninh njaaux liuz aqv, meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux aqv nyungc wuov. Ei jienv zoux meih mbuo duqv orn-lorqc aqv. Eix leiz se gorngv maiv ei jienv zoux nor mv duqv orn-lorqc oc. Da'nyeic yiemc, oix zuqc bun mienh zieqv duqv meih mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh. Ziouv yiem fatv aqv. Da'hmz yiemc hnangv naaiv nor mbuox mbuo, weic zuqc ninh njaaux camv nyei liuz, taux naaiv ninh aav lamh deix gorngv setv mueiz waac. Dongh ninh gorngv nyei, dongh ninh njaaux nyei, zuqc ei jienv zoux. Gorngv mbuo ei jienv zoux, mienh zieqv duqv mbuo gorngv nyei waac, zieqv duqv mbuo zoux nyei eix leiz hinc cuotv daaih, mbuo gorngv nyei waac yaac maaih suonc zingh, suonc eix nyei waac oc. Aeqv, mbuo zoux nyei sic yaac, aeqv, mienh zieqv duqv mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh. Ziouv yiem fatv aqv. Se gorngv mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh bun mienh zieqv duqv mbuo nor, weic zuqc Ziouv yiem fatv. Ziouv yiem fatv naaic maaih hnyouv eix leiz. Se gorngv meih, se gorngv yie zoux sic gorngv waac bun meih mbuo, aeqv, meih mbuo zieqv duqv yie benx hnyouv suonc nyei mienh, gorngv waac yaac maaih suonc zingh, suonc eix nyei gorngv nor, meih mbuo zieqv duqv yie benx wuov mienh suonc mienh. Maiv zeiz wuov mienh maanh mienh aqv. Mbuo benx mienh suonc mienh aqv, Tin-Hungh yiem fatv aqv. Naaiv joux eix leiz nor maiv zeiz yiem fatv hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh fai Singx Lingh zungv yiem jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz gunv jienv meih aqv. Aeqv, meih cingx daaih gorngv waac yaac gorngv longx nyei caux gorx-youz, zoux sic yaac longx nyei oc. Se gorngv yie zoux sic mv benx, ok, yie longc norm nyungc zeiv. Se gorngv maaih dauh mienh yiem naaiv gu'nyuoz fai ninh gorngv deix waac fai maiv horpc yie liuz nor, yie yietv buangh zuqc ninh nor, yie zungv huin wuov mingh, maiv oix mangc ninh nyei bung. Naaic se bun mienh zieqv duqv, zieqv duqv yie hnangv nor zoux nor, naaic maiv zeiz mienh suonc mienh. Hnangv naaiv nor oc. Mienh suonc, zoux hnyouv suonc nyei mienh naaiv se gengh maaih Singx Lingh, weic zuqc ninh zungv maaih Singx Lingh nyei biouv yiem jienv ninh nyei hnyouv gu'nyuoz oc. Hnangv naaiv mbuo daaih mangc gaax zoux hnyouv suonc nyei mienh, Singx Lingh nyei biouv yiem haaix hnangv nor. Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 22 taux 23 yiemc. Janx nyei waac nor gorngv, But the fruit of the Spirit is love, peace, love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self control. Mbuo mienh ninh gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Da'yietv norm Singx Lingh nyei biouv fai Singx Lingh nyei hnamv. Da'nyeic norm bun mienh maaih njien-youh. Da'faam norm maaih baengh orn. Da'feix maaih noic. Da'hmz maaih hnyouv korv-lienh mienh. Da'luoqc zoux longx nyei sic. Da'cietv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Da'betv zoux hnyouv suonc. Naaiv se benx Singx Lingh nyei biouv. Da'juov, haih gunv duqv ganh. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nor, mbuo haih gunv duqv ganh aqv. Gunv jienv ganh hnangv nor, maaih Singx Lingh nyei biouv gunv jienv mbuo naaic, mbuo maiv dungx zoux qiex beqv, maiv dungx zoux qangx maanh. Maaih Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo. Naaiv deix nduoh norm biouv naaiv, yie mv oix naaic gaax mbuo haaix dauh maaih haaix norm. Yie ganh yietc norm yie mv gaengh maaih. Oix jiez gorn maaih hnangv, mv gaengh maaih oc. Weic zuqc yie mv gaengh maaih yietc norm nor, yie mv haih gorngv mbuox mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc nyei, oix zuqc hoqc nyei, cingx daaih maaih oc. Yie key verse yiem naaiv, da'juov naaiv. Naaiv Baulo fin-saeng ninh gorngv, yie njaaux liuz meih mbuo hoqc liuz, yaac buatc, yaac bun meih mbuo duqv zipv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun Baulo fin-saeng wuov norm ziangh hoc njaaux taux Yiutai Mienh, I^saa^laa^en Mienh. Ih norm hnoi yaac njaaux taux mbuo, weic zuqc mbuo yaac caux ninh mbuo juangc daaih Tin-Hungh sienx oc. Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, I^sakc, Yaakopv nyei Tin-Hungh, mbuo daaih caux ninh mbuo juangc daaih Tin-Hungh sienx. Wuov norm ziangh hoc njaaux taux ninh mbuo, ih zanc njaaux taux mbuo nyei oc. Dongh meih haiz nyei, dongh meih haiz yie gorngv nyei, dongh meih haiz yie gorngv, yaac buatc yie zoux nyei nyungc-nyungc, meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Ih norm hnoi mbuo laengz zingh Baulo fin-saeng, weic zuqc Singx Lingh dorh jienv ninh pienv deix waac njaaux da'faanh sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh. Ih hnoi njaaux taux mbuo dongh mbuo haiz nyei oc. Gorngv mbuo ei jienv zoux nor, ceix baengh orn nyei Tin-Hungh ziouc caux meih mbuo yiem aqv. Mbuo ei jienv zoux nor, mbuo duqv Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun mbuo. Mbuo duqv maaih njien-youh baengh orn oc. Hnangv naaiv yie sienx gorngv mbuo dauh dauh oix duqv Tin-Hungh nyei baengh orn caux mbuo yiem nyei. Liuz hnangv naaiv mbuo yaac zuqc ei jienv zoux nyei oc. Naaiv mbuo buatc jienv mangc taux 17 wuov yiemc. 17 wuov yiemc. Naaiv Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx. Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx. Naaiv hoc dauh nor, gorngv taux wuov auv-guaav nyei mienh. Taux naaiv norm dorngx naaiv ndaauv deix nyei, mv baac yie yiem mingh nzengc aqv. Yesu longc naaiv auv-guaav tov wuov siemv zuiz jien nyei waac-beiv. Yesu ninh gorngv, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Maiv dingh liouh nyei daux gaux maaih haaix nyungc eix leiz? Nziex mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv maiv dingh liouh nyei daux gaux. Naaiv nor yie hiuv duqv mbuo jiu-baang doic naaiv se yie ganh oc. Maiv dingh liouh nyei daux gaux naaiv yie maaih ziangh hoc yie bieqc hnyouv nziex gorngv, hnoi-hnoi meih daux gaux, zeiz nyei hnoi-hnoi daux gaux. Mv baac maiv zeiz ziangh hnoi nyei meih daux gaux taux muangx. Yie bieqc hnyouv taux naaiv, meih hnoi-hnoi meih daux gaux duqv nyei. Aeqv, muonz-muonz meih taux bueix naaic meih muonz-muonz daux gaux. Aeqv, yietc hnoi daux gaux mbu'ziex nzunc, bun yie nor yie ganh bieqc hnyouv yie hnangv naaiv. Yie yietc hnoi naaic yie nyanc mbu'ziex nzunc hnaangx. Aeqv, yie daux gaux mbu'ziex nzunc. Aeqv, cuotv liuz naaic, mbuo aengx maaih dorngx gauh jienv deix nor, mbuo ganh ca'lengc daux gaux duqv nyei. Hnoi-hnoi meih daux gaux, aeqv, muonz-muonz maaih bueix njormh maaih naaic, gunv meih zoux haaix nyungc ndaangc fai meih mbienv sou mangc sou ndaangc fai, liuz meih mangc gaux aqv, meih bueix meih daux gaux aqv. Maiv dungx nqaeqv yietc hnoi, mv dungx nqaeqv yietc muonz. Yie bieqc hnyouv nor se hnangv naaiv nor oc. Maiv dingh liouh daux gaux. Mv baac Yesu longc mv diuh waac-beiv gorngv taux dauh siemv zuiz jien. Naaiv yie gorngv jienv mingh haaix nyungc doqc, doqc ndau haic. Maaih norm mungv nor, maaih dauh siemv zuiz jien. Ninh maiv gamh nziex Tin-Hungh, yaac maiv mangc haaix dauh nyei mienh. Dongh naaic norm mungv aengx maaih dauh auv-guaav zanc-zanc mingh tov naaiv dauh siemv zuiz jien, tov naaiv dauh siemv zuiz jien tengx ninh mbenc ninh nyei sic longc baengh fim mbenc. Weic zuqc ninh buangh zuqc sic, buangh mienh gox ninh faaux saanx. Ninh daaih mv dingh liouh nyei mingh tov. Mv dauh siemv zuiz jien ndaangc maengx naaic, ninh maiv maaih hnyouv mbenc sic naaic, baengh fim fai mv baengh fim, ninh mv maaih hnyouv baengh fim nyei mbenc. Mv dauh guaav mingh tov gau ninh, ninh maiv haih fungc zoux aqv. Ninh mv haih fungc zoux aqv, ninh cingx daaih longc baengh fim nyei mbenc oc. Yiem da'feix naaiv, naaiv se yiem Lugaa Sou, yiem Lugaa Sou 18 zaang da'yietv mingh taux da'betv baac ndau yiem doqc. Yiem da'feix naaiv, mv dauh auv-guaav ninh tov lauh haic aqv, siemv zuiz jien yaac maiv kangv tengx. Zoux gau ninh nyei hnyouv hnamv, Yie maiv gamh nziex Tin-Hungh, yaac maiv mangc haaix dauh nyei mienh. Mv baac naaiv dauh auv-guaav ba'laqc daaih ceux faanh yie haic, maiv haih biungc zoux, oix zuqc tengx ninh baengh fim nyei mbenc. Maiv tengx ninh nor, ninh ziouc zanc-zanc daaih nyauv yie kouv haic. Jangx wuov maengx gorn wuov Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv maiv dungx liouh nyei daux gaux. Eix leiz se ninh gorngv taux mbuox wuov ninh nyei sai-gorx mbuo, Oix zuqc hnangv dauh auv-guaav nor, yiem baamh gen, mv dauh auv-guaav zungv maiv dingh liouh nyei. Mingh tov dauh siemv zuiz jien, tov gau ninh maiv haih mbuoqc zoux aqv, jiex eix mv mingh aqv, weic zuqc ninh hiuv duqv naaic za'gengh nduov wuov dauh auv-guaav naaiv maiv dorngc. Aeqv, dauh auv-guaav yaac maiv dingh liouh nyei tov ninh. Aeqv, ninh cingx daaih maiv haih mbuoqc zoux aqv, oix zuqc longc baengh fim nyei tengx dauh auv-guaav mingh. Bun cing gorngv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh, dongh mbuo oix duqv orn-lorqc, maaih baengh orn, dongh a'jang Te^saa^lo^ni^gaa 15 zaang 16 yiemc gorngv, zanc-zanc oix zuqc orn-lorqc wuov. Se gorngv mbuo oix duqv maaih orn-lorqc, mbuo zanc-zanc oix zuqc bangc kaux Yesu. Kaux Yesu, zanc-zanc daux gaux se daaih maaih orn-lorqc. Eix leiz ninh longc naaiv diuh waac-beiv njaaux taux sai-gorx mbuo se oix zuqc hnangv dauh auv-guaav, maiv dingh liouh, zanc-zanc oix zuqc daux gaux. Weic zuqc dauh auv-guaav ninh maiv dingh liouh, zanc-zanc nyei mingh tov jienv naaiv dauh siemv zuiz jien. Ninh muangx maiv jiex mueic aqv, naaic za'gengh zeiz nyei, oix zuqc longc baengh fim nyei tengx dauh auv-guaav mbenc, ninh cingx daaih nqoi hnyouv mbenc. Aeqv, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zanc-zanc daux gaux kaux Yesu, mbuo cingx daaih maaih orn-lorqc. Dongh mbuo tov nyei ninh cingx daaih mbenc bun mbuo. Naaiv mbuo daaih borqv jienv mangc 18. Oix zuqc ceng Ziouv. Oix zuqc dor-ziec Ziouv, weic zuqc 18, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun Yesu daaih, daic weic mbuo mi'aqv. Mbuo, se gorngv mbuo sienx Yesu, aeqv, mbuo cingx daaih caux Yesu duqv juangc maengc ziangh. Mbuo caux Yesu duqv juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo zuqc zanc-zanc ninh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux. Zanc-zanc daux gaux, maiv dingh liouh, kaux Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih duqv maaih orn-lorqc. Mbuo zanc-zanc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec Tin-Hungh. Hnangv a'hnoi mbuo nyei nduov wuov baaux nzung guanh nyei mienh baaux nzung nor, mbuo oix yiem Tin-Hungh nyei laatc gu'nyuoz baaux nzung, yaac maiv daan yiem laatc gu'nyuoz baaux nzung hnangv, oix bieqc taux ninh nyei singx dinc mingh longc hnyouv baaux nzung oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo daaih mangc Singx Nzung Sou 111 zaang. Sorry, 106 zaang Singx Nzung Sou. Da'faam naaiv ninh hnangv nor gorngv, da'faanh ei jienv baengh fim nyei jauv zoux wuov deix, Se zanc-zanc zoux horpc nyei mienh maaih orn-lorqc. Laengz zingh wuov Tin-Hungh bun Ndaawitv fiev nzung yaac fiev naaiv deix nzaangc njaaux taux wuov norm ziangh hoc nyei mienh, ih norm hnoi njaaux taux mbuo gorngv, da'faanh ei jienv baengh fim nyei jauv zoux wuov deix. Baengh fim nyei jauv naaic haaix dauh nyei jauv? Baengh fim nyei jauv se Tin-Hungh nyei jauv, Yesu nyei jauv. Ei jienv Tin-Hungh, ei jienv Yesu njaaux nyei jauv zoux, se zanc-zanc zoux horpc nyei mienh maaih orn-lorqc. Gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh, ei jienv Yesu nyei oix, Yesu nyei hnamv njaaux nor, mbuo zoux horpc, mbuo maaih orn-lorqc aqv. Hnangv naaiv, yie aengx maaih yiemc Ging-Sou benx setv mueiz aqv. Yiem Singx Nzung Sou 112 zaang da'yietv. Singx Nzung Sou 112 zaang da'yietv, da'beix hnangv nyei, Ndaawitv ninh hnangv naaiv nor gorngv, Oix zuqc ceng Ziouv. Taaih Ziouv nyei mienh se za'gengh a'hneiv muangx ninh nyei lingc wuov deix maaih orn-lorqc. Yie funx daaih mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo cingx daaih daaih taux naaiv. Laengz zingh jiu-baang doic. Taaih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv za'gengh muangx jienv ninh nyei lingc zoux wuov deix maaih orn-lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo nduov wuov maaih yietc dauh Ziouv bun mbuo duqv bangc duqv kaux, mbuo yaac duqv ceix fuqv, longx nyei fuqv duqv ziex nyungc. Gorngv sienx la'gorngv yiem, yaac dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei, bun mbuo yaac duqv maaih dauh Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh bangc maaih lamh kaux. Naaiv yie maaih i ziex point bun mbuo mienh muoz. Da'yietv, kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Da'nyeic, mbuo nyei sic, mbuo zoux nyei sic fai mbuo gorngv nyei waac bun mienh zieqv duqv mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh. Da'faam, hnyouv suonc nyei mienh nyei hnyouv maaih Singx Lingh nyei biouv yiem ninh mbuo oc. Da'feix, oix zuqc dorh ziec Ziouv weic zuqc ninh se longx haic bun I^saa^laa^en Mienh, ih norm hnoi yaac longx haic bun mbuo oc. Da'hmz, oix zuqc ceng Ziouv yiem zuangx mienh gapv zunv nyei mbu'ndongx longc nzengc hnyouv ceng Ziouv. Se hnangv a'hnoi mbuo nyei baaux nzung mienh nor, mv daan mbuo guanh hnangv, yaac maaih ziex guanh mienh gapv zunv baaux nzung ceng Tin-Hungh, dorh ziec Tin-Hungh yiem zuangx mienh mbu'ndongx qangx oc. Da'luoqc, taaih Ziouv nyei mienh duqv maaih orn-lorqc. Taaih Ziouv nyei mienh haaix dauh? Se hnangv mbuo nor, muangx waac, mingh zoux leiz-baaix, baaux nzung ceng Ziouv, taaih Ziouv, maaih orn-lorqc. Mv daan mbuo taaih naaiv leiz-baaix dorngh hnangv oc. Cuotv liuz naaiv, dongh mbuo maaih zoux biauv zong leiz-baaix, mbuo yaac a'hneiv nyei mingh. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh bangc maaih lamh kaux. Laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en oc. Naaiv yie daux gaux dangh oc. Gorngv nyei Ziouv Tin-Hungh aac, meih ganh buangv nzengc njang-laangc, buangv nzengc en, buangv nzengc hnamv, buangv nzengc korv-lienh. Yie laengz zingh Ziouv, meih dorh jienv yie, yaac ei jienv fin-saeng mbuo mbenc daaih nyei hoc dauh Ging-Sou, dorh jienv yie mbenc taux ih norm hnoi naaiv norm ziangh hoc. Yie laengz zingh Ziouv dorh jienv yie duqv Cou-cou louz-louz nyei, duqv gorngv ziangh mbuo naaiv. Mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo mengh baeqc dongh Ziouv nyei waac, orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo maaih hnyouv taaih Ziouv, maaih hnyouv duqv haiz Ziouv nyei daauh torngx bou yiem naaiv Ging-Sou njaaux liuz yie mbuo nyei waac yaac ei jienv zoux. Dongh yie mbuo oix duqv orn-lorqc yie mbuo, tov Ziouv tengx yie mbuo zanc-zanc kaux Ziouv Yesu cingx daaih maaih orn-lorqc. Tov Ziouv tengx yie mbuo oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou yie nzengc yie mbuo naaiv yie tov bun Ziouv tengx meih wuov dauh mienh bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Yie laengz zingh Ziouv daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc njang-laangc, baamh jiex nernh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen.